Здравствуй, меня зовут Niklaus Niklausowicz Pierun. Я вас, moi widzowie, zapraszаю na livestream na Hitbox. 20:30 Hitbox TV łamane na Niklaus. Mam do rozdania kilkanaście gier i 2 kody na G2A, każdy za 10 euro. 1. Wchodzicie w opis pod filmem. 2. Klikacie link do Hitboxa Niklausa. 3. Czekacie na streama, który będzie o 20:30. Da, a kto nie jest piderast i nie chce idi na chuj suka bliet, to w opisie pod filmem macie też link do powiadamiacza o streamach. Jest on zupełnie za darmo, także warto go posiadać. Wtedy wiecie co do minuty, kiedy jest livestream bez żadnych zewnętrznych powiadomień. 20:30. Widzimy się. Hitbox Niklaus. Da!